Salam alaikum, سيادنا في أول TP sur les systèmes d'information géographique SIG avec le logiciel ArcSage sur l'édition 10.1. Aujourd'hui, هنشوفوا comment faire la géoréférencement d'un carte et aussi هنشوفوا comment faire une base de données, une geodatabase avec les classes et les datasets. Et puis, en faire l'édition sur une carte. On va dessiner des polygones et des points et des lignes. Et puis, la symbologie, c'est-à-dire les couleurs de chaque polygone et les lignes aussi. Et les points même. Et puis, on va faire la mise en page. C'est ça notre résultat. إن شاء الله غنحاولوا نخرجوا ليها. هو هاد les cartes avec une légende, titre et l'échelle aussi. Et c'est ça notre base de données, GeoDatabase. Et c'est notre image. Ça, tout ce qu'on va faire, c'est voilà notre image brute. On va faire la numérisation de la carte. وتولي لنا في الاخر على هاد الشكل. بون نحلو بروجي جديد. كنترول نيو ان اول حاجه هي غنديرو بروبريتي باش نحددو لو سيستيم دو كوردوني اللي غنخدمو به، واش جيوغرافيك ولا سيستيم بروجيتي. On va travailler avec le géographique parce que les coordonnées les عندنا sont en degrés, ça veut dire en géographique. On va World. On choisit l'ellipsoïde WGS 84. Appliquer. OK. On ajoute, on va faire l'ajout de l'image Diana à fournir. OK. Les mains de la barre, ça fait que clic ici, clic droit, et aussi coche vers georeferencing. On choisit cet bouton Add Control Point, fait un zoom sur la première point. On clique en gauche, le bouton gauche, et on clique aussi en bouton droit pour entrer les coordonnées. La première coordonnée c'est -7 et l'Y ici c'est 32,30 minutes. Ça veut dire on va faire une conversion les minutes vers le degré. Si on veut une division de 60, ça veut dire 0,5. OK. On va aller vers la deuxième point. Il y a le même scénario. Entre le point -6,5 et 32,5. OK. Faire le troisième point. -6,5 et 30. Voilà. Il y a quelque chose dans notre coordonnées, c'est que -6. Oui, c'est -6, 35, 6, 5,
ici, ici 5, et aussi ici, ici 5, c'est 30. 32. Enfin, quatrième point. إلا لاحظتوا راه السيستم ويب هو الراسو بدا كيصحح لينا لي كوردوني. 30. شوف يا بروبليم سيبوزي علاش شوفو لي كوردوني اللي دخلنا. سي موان 7. موان 7. C'est que c'est 32. 5. Et voilà notre géoréférencement les points اللي دخلناهم صايبنا. كان عندنا غير واحد بروبليم في لي كوردوني اللي دخلناهم كان qui dit automatiquement le 0. On a changé dans la table attributeur les points les دخلنا aussi voir ça les tables. On a fait des changements et voilà. Et puis on va faire rectifier pour enregistrer ça le type de rassemblage parce qu'on a que 3 qu'on a que 4 points, c'est nearest neighbors for discrete data. C'est que on va géoréférencer à partir les points quand les points les جيرانهم ولا كانوا عندنا 8 كنديروا bilinéaire interpolation. ici كان عندنا 11 والفوق clubic convolution. Ça c'est le nom de sortie de l'image les rendez-vous là. Ou ici la format les enregistré BMP ou TIFF ou ISRI ou la JPEG ou PNG libre et tout. Bon, pour moi on fait un relatif. Ici le dossier il va être enregistré ici. On save. Bon. Voilà. Remove. On ajoute نديرو l'ajout الجديد اللي درنا لها géoréférencement. Afourir TIFF. Voilà notre il a tout واش تلنا في les coordonnées تلقاهم géoréférencés. C'est 6 moins 6 moins 6 5 c'est 32 5 ici اللي دخلنا. هنا 7 32 5. Oui. 7 32 5. Bon. La deuxième chose qu'on va faire, c'est que on va faire une base de données geodatabase. La geodatabase, on va faire dans la Arc catalogue. On ouvre Arc catalogue.
On crée une autre base de données. C'est enfin on crée un fichier, un folder, c'est un dossier. Folder, c'est dossier en anglais. Base, on entre le, enfin on crée nouveau file geodatabase. Info data. On entre et on crée new future dataset. On a nommé bon structure Fourier. Bon, pour importer le système de coordonnées, ce qu'on va importer que notre image géoréférencée اللي كيكون معها un fichier, autre fichier c'est le fichier de système de coordonnées. On fait add et automatiquement le système le système de coordonnées elle va ajouter باش ما يكونش فيه confusion اللي شي حاجة حسن نبورتاو على حساب ليماج اللي غتخدمو بها. suivant importer finish new class. لي كلاس اللي غنخدمو بهم على حساب ليماج اللي عندنا كنشوفو اليا دي بوليغون بالخضر والاحمر والصفر لي لين هنا بالنسبه لي كوب توبوغرافيك. bon pour moi كيبانو ليا هنا دو دي بوين pour les villes sont des points. لو نو الاول حاجه غنسميوها bon pour les polygons نسميهم couche couche géologique. Polygone, on choisit la polygone, type de polygone. Suivant. Bon, les attributs de chaque des attributs de la classe, on va ajouter nom, le nom de la polygone, le nom de la couche. C'est pas des c'est texte. Finish. Et voilà notre couche géologique. Neo future class. On va le nommer. La deuxième c'est coupe topographique, topo, type multiline, line, suivant. Bon, pour moi c'est on va faire rien. ما كاين حتى شي propriété اللي نقدروا نخدموا بها. Non, future class, les points. Je pense un de vide. Petit point. Point futures. Suivant. Le nom de la ville. Non. Texte. Finish. Voilà, notre base de données a été créée. قانا دابا غير نستعملوها باش نخدمو بها. ajouter la base de données ديالنا base دابا الدوسي اللي كرينا افورير داتا اد ajouter la dataset ديالنا et voilà les datasets les classes de traitement. D'abord, on va faire le mode de édition
pour éditer sur la carte. دابا غندوزو لو مود اديسيون كما قلنا. بون اللي ما عندوش هاد لابار اللي هي اللي غنستعملوها تاع ليديسيون، نجيو هنايا ونكوشيو على ايديتور. باش هاد لي فونكسيوناليتي ما يبقاوش غريزي نديرو ستار ايديتينغ. Ça veut dire on va créer une session de édition sur la carte. Et voilà. Après, bon, on va غنبداو نرسمو. choisir la couche الكلاس اللي نخدمو عليها couche géologique. Et aussi كنشوفو les constructions نقدروا نديرو يا polygone, rectangle, cercle, ellipsoid, freehand. ça veut dire انك دير غير بيدك. اوكي. auto complete polygone يعني هو يكمل راسو. auto complete freehand يتقار راسو. اختاروا اولا بوليغون، نزوميو مزيان. اول بارتي غنخدمو هو الخضر، زومي مزيان على هاد لا بارتي. اي فوالا. اختاروا بوليغون. on va choisir هذا straight segment. وغادي بوان بوان نزومو مزيان باش ما يكونش عندنا يكون عندنا داكشي بان داكشي خاصو يكون داكشي بان ليسي، ما يكونش داكشي بان يكونوا داكشي فيه مقمقم شويه. شويه هكذا نبقاو غاديين على البوليغون ديالنا. وغاديين شويه بشويه. كملوا الرسم ديالنا دقة دقة بوان باغ بوان. يكون زوميتو كتر باش تشوفوا الخدمة مزيان. الا درت انا هذا حتى مزروب ما كان لي بوين ما
متقادمش، ولكن نتوما تكونوا خدامين. Et voilà, ملي كنبغيو نساليو دوبل كليك على البوان هذا، et voilà notre polygone. كنمشيو لطابل اتريبيوتور تاع الكلاس ديالنا، وكنلاحظوا البوليغون الاول كيتزاد هو هذا. لو نون نيل من الضروري في الاول، هذا غنسميوه على حساب على حساب اللي عندنا في لاكارت. حساب في لاكارت c'est tressé. Euh, non, non, c'est tressé. Et voilà. ندوزو البوليغون الثاني. في حالة لا بقى لكم شي مشكل بحال هذا، enregistrer ici, sélectionner, supprimer، عاود من جديد. الحالة دوبل كليك كيعطينا لي بوان، كنبداو اجوتيو هادو واحد اخر. تبرا نحاولو نركزو.
بون الى ضايقكم الكولور تاع البوليغون تقدر تحيدوه. نكمل الرسم ونوريكم كيفاش تحيد لا كولور، بارفوا كتضايق. بون فوالا انا مرسمتش مزيان، خليت شي بلايص، ولكن كوميم شي غير باش. بون كيفاش نحيدو لا كولور ديال هذا؟ زوم تو لايف. كيفاش نحيدو الكولور؟ سي سامبل، نجيو لهنايا دوبل كليك، نشوازي لا كولور. بون سي با من هنا، من هنا نديرو نون كولور اي فوالا سون كولور. سي ان اوتر بوليغون. الا لاحظتوا هنا كاين واحد وسط منهم، كاين وسط منهم بون كيما لاحظتوا كاين وسط هنا، وسط هاد البوليغون اللي نسيليكسيوني كاين وسط منه وسط الاحمر. غنمشيو نرسمو هاد دو بوليغون الصغار اللي كاينين لنا، نزوميو ونوريكم الطريقه كيفاش تجمع دو بوليغون في واحد بوليغون واحد، وكيفاش تقطع. بون نرسمو هذا دغيا، وعلى بهاد الطريقه غنبازيو الرسم في كامل في لا كارت كامله. الاول نرسمو الثاني. اي فوالا. اول حاجه نجمعو هاد جوج. كيفاش كنديرو لا سيليكسيون ملتيبل؟ سي الت، بون سي شيفت كليك، وبقى موراك على شيفت ووراك على البوليغون الثاني كليك. اون فا ميرج. هنا كيعطيك فين شنو اللي باغي تجمع. هنا عندي واحد مسميها سيتريسي كوش، واحد لو نون ديال ما دايرش ليه لو نون غي سيس. بون غنجمعهم في داك اللي درت ليه سيتريسي اي فوالا. لاحظوا دابا من بعد كيولا بوليغون واحد، ولا مشينا لا طابل اتريبيوتار ولا بوليغون واحد. في لا ميم travail avec les autres. Ça le 8 shift et l'autre de 7 merge. Oh, merde. Le 8 et le 7 merge. دابا لحد الان عندنا دو بوليغون. الا مشينا دخلنا للطابل اتريبيوتار ديالنا عندنا دو بوليغون. بون كيفاش دابا غنختارو هاد الحمرين لسات. on va faire clip. clip ça veut dire هو غادي نقطعو من الخضر داك لي زون حمرين. الى لاحظتوا منا غنوليو تسيليكسيونا جوج. الى لاحظتوا نورمالمون كونترول زد. الا بغيتو ترجعوا كونترول زد. لاحظوا في البوليغون ولا واحد لو ترو لداخل.
الا هو الا ملي غنلونو غيبان لكم جرين. الا لاحظتوا ولا واحد لو تخو لداخل، وهذا بقى لينا لي بوليغون ديالنا اللي رسمناه. على هذا غنبازيو كلشي، وهذا هو اللي غادي نرسمو. تو طون غنحتاجو الكليب و اوسي ميرج في الاخر باش يكون عندنا كوم توتال 8 لي بوليغون. دابا غنشوفو كومون ديسيني ونحترمو لي فرونتيير اونتر دو بوليغون باش يبقاو غادي على داكشي، ما يكونش دي تخو وسط. باغ اكزومبل هنايا ما يكونش ملي غنرسمو لهاد البوليغون ما يكونش بيناتنا شي فراغ ولا شي حاجه، حتىش شي مزيان نديرو شي فراغ، خاص يكون داكشي مزيان. باغ اكزومبل ناخدو اكزومبل لهنا باش هذا باش نحترمو لي توبولوجي كنديرو اجوتو ان بار في 10.1 سابيل سنايبينغ. كان اكتيفيو la fin, les trois, les quatre, il y a quatre, la fin de polygone ou l'extrémité ou القناة وكل شيء. بون مزيان باش ما نكاسوش لا تيت ديالنا اكتيفيهم بربعة. اوكي نبداو نرسمو البوليغون الاحمر. فوالا ولا كيعطينا كوش جيولوجيك فيرتكس، كيقولك هي الحدود تاع هاد البوليغون غتبدا ترسم من تماك. واش باغي وي باش ما يكونش عندنا شي فراغ. باغ اكزومبل حنا ما عارفينش العين المجرده راه العين ديالنا كتخطا، حنا كيبان لينا راه فوق من البلاصه، ولكن الا زومينا بزاف غيبان لينا راه في الجنب، راه ما بداش من النقطه اللي سال فيها لداك البوليغون. اوكي والسي كيعطينا في الجهه الاخرى. اوكي هادي اللي بقينا غادي وليا نوتخ اوتي لي مزيان بزاف وغيسهل لينا سابيل تراسي او تراس. اول حاجه كنشوازيو بوليغون اللي غيبقى غادي عليه يفشل. اي فوالا لاحظوا هو الراسو كيبقى غادي راسو راسو ملي تبغي تسالي. اوكي نرجعو لهذا نديرو كوم اكزومبل، نرجعو تراسي اي فوالا اي فوالا. الا درنا الزوم تلاحظوا ما كاين حتى شي فراغ. باغ كونطخ الا درنا بالاخر، الا بلا حيدنا سنايبينغ ديزاكتيفون ديكوشيهم وجيت نرسمو بهاد الجهه، غنزوميو مزيان ونبداو نرسمو هاد البوليغون. بون لي بوليغون كيترسمو متابعين. انا في هاد الحاله غير كنشرح لكم لي زوتي، مي انا اما ملي تكون ترسم راه خاصك ترسم هذا مع كامل، الاحمر بوحدو والخضر بوحدو، متقسمهمش، متحاولش تقسمهم. بون اي فوالا اها لاحظوا ديما كيعطينا واحد مكان ديما كيطلع شي فراغ. لا لاحظتو علاش يستحسن ناكتيفيو السنايبينغ باش نحترمو لي توبولوجي. كنترول زوم تو لاير سيبريمي.
اي فوالا. غنبقاو غاديين خدامين بكاع هاد لي زوتي ديالنا حتى نخرجو في فينال. ابخي لي ديسان ديالنا كملناهم، غيخرجوا لنا لهاد الشكل، رسمنا كاع. ندوزو ابخي الديسان ندوزو لا سامبولوجي كما قلنا في الديبي لهاد التيتو. بروبريتي هو باغ ديفو كيعطي هو جينيرال سورس سيليكسيون ديسبلاي سيمبولوجي فيلدز ديفينيشن كويري ليبل جون ريليت تايم html pop up. Bon, on va aller vers symbologie. On le dit انتوما كيطلع لكم في الاول هذا futures single symbols single symbol, ça veut dire un seul symbole. Bon, on va نمشيو حنا الكاتيجوري. catégorie نختار unique value, une seule valeur, ou l'autre une seule valeur pour un champ, ou match two symbols in a cell. Ça donne un style pour les symboles. Bon, c'est unique value. Add values, ça va donner tous les noms اللي دخلنا في les tables attributaires اللي عقلتو عليه ديال la couche. ف add list, on choisit tout, toujours avec l'alt, avec le shift. Non, c'est le contrôle. C'est le contrôle. Ok. Choisir la couleur dégradée. Bon, pour les couleurs, les adna في la carte. Bon, les couleurs, les adna في la carte. هو عندنا le rouge pour et social. Oui, c'est ça, le rouge. Double clic et on choisit la couleur. Ça, c'est le vert. Et le jaune. Bon, le jaune. On va le vert. Et voici le jaune. Ok, roche et petit. On va donner ça. Le noir avec les outlines marron. Ok. Lié et Jurassique. Jurassique, c'est le bleu. Attendez, un bleu. Et le rose. Ça, le rose. Couleur comme ça. Cocher ça. Alterner. Ça. Ok. Voilà les couleurs d'Hydrna. C'est ça, خدمة ديالنا. Bon, chaque couleur نديرو ليه واحد outline لين اللي كيحدو، نديرو ليه الويدات ديالو هاك كحل باش يبان لنا الحدود. نوار نوار.
Ah, ok, ok. Appliquer. Et ok. Voici la symbologie de la carte. C'est ça notre carte. Maintenant, la mise en page. Bon, la mise en page que tu بها de là-bas. اللي ما عندوش. Ah bon, j'ai oublié. اللي ما عندوش في 10.1 sniping ما بيناش يجي كوشابل هنايا. C'est ça la barre layout. Ça veut dire la mise en page. Light. Basculer vers le mode mise en page, change layout. On choisit laquelle la taille de la page, landscape. On choisit ça. Permis. C'est ça, on va donner l'échelle. On a fait la photo 1 sur million. Oui, c'est ça. Oui, c'est ça, 1 sur million. Ouais. Ok, c'est bien. Non. Stop editing. Et voilà. نجيبو هاد لاكارت ديالنا شوية. Bon. La mode mise en page اللي هو هذا. On va insérer titre. Moi déjà normalement كي تعطى titre مكتوب فيه والو. انا ديجا كنت خدام في هاد البروجي وكنت كتفي شيما ستركتورال راه كوم لا كارت اللي عندنا اي انسيريو ليشيل تكست zone de texte aussi pour écrire échelle. Ok. Et insérer aussi la légende. La légende كانت un assistant et au qui اي حاجة ما مكوشياش في لي طابل لي كونتوني هنايا حتى انا بكوشي انا غير لو كوش جيوغرافيك. Bon, pour les coupes topographiques, ajoutez-moi. Suivant. Temps. 1 minute. 1 minute. هنا كيبدا كيعطيك تحكم بكولور لا ليجوند لا تاي و لو فون. Suivant les bordures, la background c'est le drop shadow. Ça va faire ombre sur l'ombre si on va faire l'ombre sur la légende.
terminé. Et voilà تكون la légende ديالنا ها هي زدناها. اجوتيو هذا pour indiquer le nord. وما كاينش في la carte l'origine, mais c'est bien pour l'ajouter. Voilà notre carte. ها هي وجدت. إلا بغينا نديرو لا exporter que exporter map. Instant. On a l'assistant. Et voilà. On peut enregistrer ce format PNP, JPEG, PNG, TIFF, GIF. On choisit JPEG. Enregistrer. Et voilà. La carte ديالنا بعد ما صايبناها درنا la numérisation d'après une carte origine scannée. Et merci pour votre attention. À le prochain tuto.